ኦኬ እንዴት ናችሁ ሁሉ ሰላም በዛሬው የትምህርት ቪዲዮ እየላችሁ የቀረብኩት ስለ ድሪንኪንግ በርድ ይሆናል ማለት ነው what is drinking bird how a bird drink water እንዲሁም ደግሞ how we can make drinking bird እነዚህ ነገሮችን ሶስት ነገሮችን በአንድ አሳያችኋለሁ ማለት ነው what is drinking bird the drinking bird is a heat engine that explodes a temperature difference to convert heat energy to a pressure difference within the device drinking bird ብለን የምንጠራት ኖርማሊ ሂት ኢንጂን ነው ሂት ኢንጂን ሆኖ ያለ የቴምፕሬቸር ዲፈረንስ ይኖራል at the top and at the bottom of the bird ሁለት አይነት የቴምፕሬቸር ዲፈረንስ ይኖራቸዋል ማለት ነው በዚህ ምክንያት የፕሬሸር ዲፈረንስ እንዲፈጠር ያደርጋል due to the difference of pressure there is mechanical work ማለት ነው ስለዚህ ሂት ኢንጂን ነው ዲቫይሱ ማለት ነው ሁለት ፓርት አለው ሄድ ፓርት ኤንድ ቦተም ፓርት ብለን የምንጠራው at the bottom sides of a bird cold water እንዲኖረው ይደረጋል ወይንም በውሃንድ ጫፉ እንዲነካ ይደረጋል በዛ ምክንያት highly volatile የሆነው inside of a device ያለን highly volatile methyl chloride ነው ያ methyl chloride ደግሞ ምን ያደርጋል ማለት ነው highly volatile ነው ወይም high tendency to vaporize nature አለው በዛ ምክንያት ወደ top of bird side ላይ ምን ያደርጋል ሙቭ ያደርጋል ማለት ነው ከዛ at the top of side of a bird መጨረሻ ጫፍ ላይ ከደረሰ በኋላ ራሱን ኩልድ ያደርጋል ወይም ዲስቲል ያደርጋል ማለት ነው በዛ ምክንያት ብዙ የሚታይ ክሎራይድ at the head of the bird ኮንደንስ ሆኖ እንዲቀመጥ ያደርጋል በዛ በማሱ ስለሚበልጥ ከአናቱ ሳይድ ላይ ምን ያደርጋል ማለት ነው እንደገና ዲፕ into a water ሊሆን ይችላል ማለት ነው ስለዚህ the drinking bird is a heat engine that explodes a temperature difference to convert heat energy to a pressure difference within the device and perform mechanical work ብለን እንጠራለን ማለት ነው the higher the vapor pressure in the warmer base push the liquid up the neck ምንም ነገር ከፍተኛ ሙቀት ያለው የበርዲቱ ፓርት ወይም at the top part of a bird ዋርም ነው የሚሆነው ዋርም ከሆነ ደግሞ ምን ያደርጋል ማለት ነው ፕሬሸሩ ከፍተኛ ይሆናል as a warmer part of a bird have high pressure of methyl chloride methyl chloride volatile ነው ብያቸዋለሁ በቀላሉ መተነን የሚችል ነው ስለዚህ ዋርም በሚሆንበት ሰዓት ምን ያደርጋል ልክ እንደ ሜርኩሪ ወደ ላይ ምን ያደርጋል ማለት ነው ፑሽ ያደርጋል ማለት ነው በዚህ ምክንያት ወደ ኔክ ወደ አንገቷ እንዲመጣ ያደርጋል ማለት ነው as the liquid rise the bird become top heavy and tip over ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ሊኩዊዱ ወደ ሄድ ፓርት ላይ ሙቭ ካደረገ በኋላ ሄድ ፓርቱ ይከብዳል ማለት ነው ስለዚህ ካናቷ ደፋት በማለት ውሃ መጠጣት ትችላለሽ ማለት ነው ይሄ ነው ድሪንኪንግ በርድ በመንጠራው ትርጉሙ ይሄ ነው እንግዲህ what's drinking bird ለሚላቸው አካል the drinking bird is heat engine that explodes at temperature to convert heat energy to a pressure difference ነው ይሄ pressure difference ደግሞ can perform mechanical work ይሄ ነው አንድ ያባሪው ሌላኛው the higher vapor pressure in the warmer part of a bird ነው የሚሆነው ወይንም cold part of a device low vapor pressure ይኖረዋል ማለት ነው because the liquids occupy small part of a device ይሄ አንደኛው ነው ኦኬ ሌላው how a bird drink water እንደዛ አድርገን ውሃ መጠጣት የሚችለው በርዲቱ ማለት ነው የሰራናት bird how a bird drink water the bird head deep and gets wet በመጀመሪያ የወፊቱ የተሰራችው ወፍ ሄዷ ወተር ሳክ ማድረግ የሚችል ፓርት አላት ማለት ነው ያን መጠጣት የምትፈልገው ላይ እንዲስገባ ይደረጋል ማለት ነው ከዛ ሞይስቸር ቴክ ታደርጋለች ወይም ወተር ሳክ ታደርጋለች ማለት ነው በዛ ምክንያት water evaporate from the fuzzy head ከፉዚ ሄዱ ላይ ወተሩ ምን ያደርጋል evaporate ያደርጋል because inside of the device is more warmer ነው as a head side ማለት ነው በመጀመሪያ ደረጃ ላይ ስለዚህ ወተሩ evaporate ያደርጋል ግን the vapor in the bird head condense into liquid vapor inside of a device ያለው vapor due to water moisture ምን ያደርጋል ማለት ነው ኩልድ ያደርጋል ወይም ኮንደንስ ያደርጋል ማለት ነው
እንዲሁም ከቫፐር ወደ ሊኩዊድነት ይቀየራል ማለት ነው። So pressure in the bird head is reduced because the liquid takes up less space than the vapor ይለናል። ያ ማለት pressure at the top of the bird decrease ያደርጋል። እንግዲህ vapor pressure of solid much less than vapor pressure of liquid vapor pressure of liquid ደግሞ ከማን ያንሳል ማለት ነው? ከvapor pressure of ጋዝ ያንሳል ማለት ነው። በዚህ መሰረት as top of the bird የሚኖረው liquid ሚታይ ክሎራይድ ምን ይሆናል ማለት ነው? አነስተኛ ፕሬሸር ይኖረዋል። አነስተኛ ፕሬሸር ስለሚኖረው ከታች ወይም ዋርመር ፓርት ኦር ቦተም ፓርትስ ኦፍ ዘ በርድ ግን ሃይ ፕሬሸር ስለሚኖረው ሊኩዊዱን ፑሽ እያደረገ አዝ ሄድ ሳይድ ኦፍ ዘ በርድ ላይ ኮንደንስ በማድረግ ማሱ እንዲጨምር ያደርገዋል። በዛ ምክንያት ወፊቱም ታረጋይ ማለት ነው ካናቷ ስለሚከብዳት ውሃውን መንካት ትችላለች ማለት ነው። ስለዚህ በዛ አይነት መልክ ነው ወፍ ውሃ መጠጣት የሚችለው ማለት ነው። ይሄ ሰው ሰራሽ ነው፣ ኖርማል የተፈጥሮን አይደለም። ኦኬ how we can make a bird ወፊቱ እንዴት አድርገን ነው መስራት የምንችለው? ምን ያስፈልገናል? ሁለት ቫክዩም ግላስ በልቦች ያስፈልጉናል። ስለዚህ fill one of the two glass bulb with methyl chloride and a chemical methyl chloride or petroleum ether ሊሆን ይችላል። እንዲሁም ደግሞ አይሶፕሮፓይል አልኮል ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ሃይሊ ቮላታይል የሆኑ ኬሚካሎችን እንጠቀማለን ማለት ነው። ሁለት በልቦች ያስፈልጉናል ማለት ነው። ከዛ በኋላ insert a glass tube into the filled bulb almost to the bottom then seal the bulb opening around the tube ነው የሚለን። ስለዚህ ቲዩብ የሚገባበት ሁለቱም በልቦች ቲዩብ ማስገቢያ ፓርቶችን ይዘጋጅላቸዋል ማለት ነው። seal the second bulb onto the top of the tube except for a small opening for evacuation ማለት የላይኛውንም በልብ እናደርጋለን ማለት ነው። ሲልድ እናደርጋለን። ነገር ግን ትንሽ ኤር ማስወጫ ቫክዩም ይዘጋጅለታል ማለት ነው፣ ወይም ሆል ይዘጋጅለታል ማለት ነው። insert a glass tube into the filled bulb ያማ glass tube እናስገባለታለን። ሁለቱን የሚያገናኝ ሙሉውን እንደምታዩት ይሆናል ማለት ነው።